ছাত্ৰীসকল eKuhipathৰ অন্য এটা সেশনলৈ তোমালোকক স্বাগতম জনাইছো। তোমালোকে দেখা পাইছে আজি আমি কেমিষ্ট্ৰি আলোচনা কৰিম। কিন্তু কথাটো হ'ল এইটো এটা কেমিষ্ট্ৰি ট্ৰেডিশনাল লেকচাৰ নহব, কিয়নো তোমালোকৰ এক্সাম বিলাক আহি আছে যেনে NEET, JEE, CEE বা বিভিন্ন ইউনিভাৰ্চিটিৰ এন্ট্ৰেন্স এক্সামিনেশ্যন বিলাক অলৰেডি আহি আছে। গতিকে আমি সময় উপযোগী হোৱাকৈ কিছুমান MCQ সলভ কৰিম, যাতে পৰীক্ষা হলত তোমালোকে যেতিয়া MCQ বিলাক পাবা বা কেনেকৈ এপ্ৰোচ কৰিব লাগিব, তাত কি মেথড ইউজ কৰি কিছুমান অপচন এলিমিনেট কৰিব পাৰি, বা কিছুমান সহজ MCQ থাকে য'ত কমন সেন্স ইউজ কৰিলে সময় খৰচ নোহোৱাকৈ সলিউশন দিব পাৰি। সেয়েহে এই লেসনটো আমি MCQৰ থ্ৰুৰে তোমাৰ কিছুমান আন্ডাৰলাইনিং যিবিলাক কনসেপ্ট থাকিব সেইবিলাকো জানিবলৈ চেষ্টা কৰিম। আহা আমি প্ৰথম কুৱেশ্যনটোলৈ যাম। আমি ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যনটো যোৱাৰ আগে ভিডিঅ'টো তোমালোকে কেনেকৈ ইউজ কৰিবা তাৰ বিষয়ে মই কৈ দিছো। কুৱেশ্যনটো ইয়াতে ডিসপ্লে হোৱাৰ লগে লগে তোমালোকে ভিডিঅ'টো অলপ সময় পজ কৰিবা। এতিয়া ট্ৰাই কৰিবা নিজে কোনটো তুমি অপচন বহিত লিখি ল'বা, আইদাৰ A, B, C, D। এতিয়া নেক্সট ষ্টেপত মই কি কৰিম, যেতিয়া সলিউশনটো উলিয়াম তেতিয়া তোমালোকে চাবা তোমালোকৰ এনসাৰৰ লগত মোৰটো মিলি আছে নে নাই, বা তোমালোকৰ কোনখিনি জাগাত ভুল হৈ গ'ল। ঠিক আছে, আহা এতিয়া আমি প্ৰশ্নটো পঢ়ি চাওঁ। Which of the following will not be soluble in sodium hydrogen carbonate? So যেতিয়া কুৱেশ্যনটো আমি পঢ়ি চাম তেতিয়া আমি তাতে কি টার্ম আছে, লেটস সে ইয়াতে soluble is the key term, another one is sodium hydrogen carbonate. So যেটো আমি আনসার বিচাৰিম এই অপচন কেইটা এইকেইটা টার্মৰ ওপৰত ফোকাস কৰি আমি বিচাৰিব লাগিব। এতিয়া অপচন কেইটা কি দিয়া আছে, 2,4,6 ট্রাইনাইট্রোফিনল বেঞ্জয়িক এসিড, this is a phenol, this is a carboxylic acid, orthonitrophenol, benzene sulfonic acid. এতিয়া ইয়াৰ আমি স্ট্ৰাকচাৰ কেইটা লগে লগে ড্ৰ কৰি চাম। স্ট্রাকচার কেইটা ড্ৰ কৰি চোৱাৰ লগে লগে আমাৰ গোটেইখিনি বস্তু ভিজুৱেলাইজ কৰা ইজি হৈ যায়। ঠিক আছে, then benzoic acid, this is the easy one. Then we have orthonitrophenol, which is again a phenol. This ortho. Then benzene sulfonic acid. So it is a document. Benzene sulfonic acid. Right? So this should be the structure. এতিয়া নেক্সট আমি কি বিচাৰিব লাগিব, কুৱেশ্যনটো একচুয়ালি বিচাৰিছে কি, ইয়াতে দেখাত লাগে যে এইটো সলিবিলিটি বিচাৰি আছে, কিন্তু যেতিয়া আমি এইটো সেকেন্ড টাৰ্মলৈ আহো সোডিয়াম হাইড্ৰোজেন কাৰ্বনেট। সো হোৱাট ইজ দিস কম্পাউন্ড, এইটো কি হয়, সোডিয়াম হাইড্ৰোজেন কাৰ্বনেট which is NaHCO3। এইটো তোমালোকে অলৰেডি জানা, এইটো এটা বেস which is indeed a weak base। এতিয়া আমি প্ৰশ্ন কি পালো, এটা উইক বেস দিয়া আছে আৰু অপচন কেইটা মোৰ অৰলেস গোটেইটা এসিডিক ক্যাৰেক্টাৰ। এতিয়া যেতিয়া সলিবিলিটি কথা আমি চাব লাগিব, আলটিমেটলি দিস ইজ বেসিক্যালি এ এসিড বেস ৰিএকচন। এতিয়া যদি এই অপচন কেইটাৰ এসিডিক নেচাৰ থাকে সামহাত, তেতিয়া হলে কি হ'ব, উইক বেসৰ লগত ৰিএকচন হলে ইট উইল আলটিমেটলি বি সলিবল। ইন আদাৰ ওয়ার্ডস আমি যদি চাব যাওঁ, this is a beaker. So here কি লিখিব, solution of sodium hydrogen carbonate. So this is soluble. Acid base chemistry entire thing will be in water. So it will have sodium hydrogen carbonate solution. Here if we draw our option, so if we add any of the option, so if this is already basic, so if this one is acidic, then it will be solubilized. Now the least acidic substance will not be soluble in this base because this is a weak one. In other words, we can say as this is a weak base, it will not be able to deprotonate the required acid. So, এতিয়া পৰা আমি যিখিনি বস্তু চলা আমাৰ আলটিমেট গোলটো হ'ব এইকেইটা অপচনৰ ভিতৰত আটাইতকৈ উইক এসিড কোনটো, আৰু সেইটো আমি এই অপচন কেইটা চাই আৰু কিছুমান আন্ডাৰলাইনিং প্ৰিন্সিপল আছে সেইকেইটা চাই আমি উলিয়াব পাৰিম। আমি নেক্সট সেইকেইটা বস্তু চাবলৈ যত্ন কৰোঁ। এতিয়া আমি উলিয়াম which one is the weakest acid। এতিয়া অপচন কেইটালৈ আৰু এবাৰ মন কৰা। অপচন B is what, this is benzoic acid, we know this is a carboxylic acid, right?
So carboxylic acid. Again, this is sulfonic acid. So number of compounds they are basically acid. So we do not have to worry about whether they are more acidic or less acidic. In this case, they will be definitely more acidic compared to the phenol compound. So we are eliminating these two options from consideration. এতিয়া এইকেইটা অপশন যদি আমি এলিমিনেট কৰি দিওঁ আমাৰ থাকিব কি অপশন এ এন্ড অপশন সি এতিয়া ইয়াৰ স্ট্ৰাকচাৰটো কি আছে ইয়াতে আছে তিনিটা নাইট্ৰো গ্ৰুপ 2 4 and 6 and ইয়াতে আছে এটা নাইট্ৰো গ্ৰুপ 1 2 3 4 so at two portion total and in this case there are 3 now the final question will be out of these two which one will be less acidic এতিয়া ইয়াৰ কাৰণে আমি দুটা বস্তু চাব লাগিব তাৰ কাৰণে ইয়াৰ এই দুটা কম্পাউণ্ডৰ লগত ওৱাটাৰ ৰিঅ্যাকশন কৰি আমি কন্ডিশনটো বা কনজুগেট বেসটো কি পাও তাৰ ষ্টেবিলিটিৰ কথা আমি চাব লাগিব এতিয়া অপচন এ আৰু বি আমি স্ট্ৰাকচাৰলি এটা ড্ৰ কৰি লৈছো and now we'll check which one will be more acidic তাৰ কাৰণে তোমালোকে এটা কথা মনত ৰাখিবা যেতিয়া কোনো এটা কম্পাউণ্ডৰ এচিডিটি ট্ৰেইন এসাৰ্টেইন কৰিব লাগে তেতিয়া we'll rate this molecule with water and we'll see this type of equilibrium it will give তোমালোকে অলৰেডি বুজিছা এই ৰিলেটো কি হয় when we rate this compound with water we end up with the base which we call a conjugate base okay here my calendar is so this will be conjugate base and this hydronium ion will be called conjugate acid etia conjugate base to jimane stable hobo or the more it will be stabilized the more it will have the tendency to lose its proton now এই দুটা কম্পাউণ্ডৰ যেতিয়া আমি এসিডিটি এসাৰ্টেইন কৰিব লাগিব তেতিয়া এই দুটা কনজুগেট বেছৰ কোনটো বেছি ষ্টেবিলাইজ হ'ব সেইটো আগতে আমি চাই ল'ব লাগিব তাৰ কাৰণে ইয়াতে কিছুমান সাবস্টিটিউট আছে সেইটো আমি কনসিডাৰ কৰোঁ এতিয়া ইন দিস কেস ইয়াতে তিনিটা আছে এটা দুটা তিনিটা নাইট্ৰো that means which is electron withdrawing এটা তিনিটা নাইট্ৰো withdrawing গ্ৰুপ আছে আৰু ইন দিস কেস ইয়াতে কি আছে এটা in addition কি হয় নাইট্ৰো গ্ৰুপ electron withdrawing হলে কি হ'ব there will be inductive effect which let's say at ortho position and least ortho position inductive effect will be very prominent but in this case there are three inductive effect present but in this case there is only one etia duita jodi factor ami consider koru inductive effect the first case it will be more and another will be resonance effect so ki hoy etu jodi structure ami pai golu ene ki hobo it will be having a number of resonating structure like these negative and this electron pair will come to the ring or to this bond then it will keep on rotating around the ring so depending on the number of electron withdrawing group we will have a number of resonating structure eta moi likhi disu many more similarly here resonating structure থাকিব বা ইয়াতে কি আছে electron withdrawing group এটা আছে গতি ইয়াতে নাম্বাৰ অলপ কমিব ইয়াতে আৰু এটা মন কৰিবলগীয়া কথা হ'ল যিমানে ৰেজনেটিং ষ্ট্ৰাকচাৰ বাঢ়ি যাব সিমানে কম্পাউণ্ড এটাৰ ষ্ট্ৰাকচাৰ বা ষ্টেবিলিটি বাঢ়ি যায় এতিয়া তুমি যদি এই দুটা ৰেজনেটিং ষ্ট্ৰাকচাৰ কম্পেয়াৰ কৰা কোনটো বাৰু বেছি ষ্টেবল হ'ব ইয়াতে বেছি আছে আৰু ইয়াতে কম আছে so definitely this will be having more stability compared to the resonance structure or resonance fabric of the second one so এতিয়া দুটা যদি কনসিডাৰ কৰা যায় এতিয়া inductive effect the first one is having more similarly if you consider resonance effect, the first one is also having more, not the second one. Etia, duta jodi factor compare kori ami sum up particularly ultimately this conjugate base is having more stability compared to this one. So ultimately that will translate to the acidity of the parent compound. That means if this is stable, this proton will be liberated very easily compared to this one. এতিয়া আমি কি পালোগে অপচন সি আৰু এৰ মাজত আমি উলিয়ালো যে অপচন এ অপচন সি কৈ বেছি এসিডিক গতিকে ইয়াৰ পৰা আমি কি ক'ব পাৰো যে this will be least acidic so this should not be solubilized by sodium bicarbonate
answer will be C. ঠিক আছে এতিয়া আমি আহা দ্বিতীয় প্ৰশ্নটো লৈ যাওঁ সো প্ৰশ্নটো কি কৈছে which of the following are aromatic so ইয়াতে more than one answers are correct এটা দিয়া আছে 1 2 3 4 5 পাঁচটা ইয়াৰে কিছুমান কম্বিনেশন দিয়া আছে let's say 1 2 4 1 3 4 1 3 5 1 4 5 এতিয়া ইয়াৰ পৰা কোনটো aromatic নহয় সেইটো উলিয়াইলে বাকিখিনি আমি অপচনলৈ যাব পাৰিম এতিয়া তোমালোকে হাই সেকেন্ডাৰী অলৰেডি পঢ়িছে aromaticity কেনেকৈ উলিয়াই বা aromatic কম্পাউণ্ড কাক বলে তাৰ ডিটেইলছত মই এতিয়া নাযাওঁ এতিয়া আমি এক্সামত যদি এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চন আহে তুমি কেনেকৈ এপ্ৰোচ কৰিবা বা কোনটো এলগৰিথম বুলি ক'ব পাৰি কোনটো সিকোয়েন্সত তুমি প্ৰশ্নটো সলভ কৰিবলৈ যত্ন কৰিবা আমি সেইটো চাম ইয়াৰ কাৰণে আমি কি কৰিব লাগিব কিছুমান ৰুল আছে আমি সেইখিনি ৰুল আগতে লিখিলো ঠিক আছে এতিয়া মই আগতে কৈছো আমি কেইটামান কন্ডিশন চাব লাগিব whether someone is aromatic or not a condition that I'm going to use first one is whether it's cyclic planar then conjugated and it follows articles 4n plus 2 rule where n is equal to 0 1 2 3 positive rational number এতিয়া প্ৰত্যেকটো কন্ডিশন এই কম্পাউন্ড কেটা ফলো কৰে না নাই we'll see first benzene we all know it is cyclic then cyclopentadiene cation this is cyclic this is also cyclic yes yes and yes the first condition has been fulfilled by all of them then second to solve planar this is planar all are sp2 planar this is planar this is also planar but in this case we have one sp3 carbon here let's say 1 2 3 so these are 8 so this is a tetrahedral size so this is not planar now a compound way the second test to fail korile so here I next condition keta criteria na ja so this has been eliminated third option to solve whether it's conjugated or not benzene it is conjugated this is conjugated you can see these are very easy conjugated negative positive yeah double bond positive so this is conjugated again in this case double bond positive this is conjugated but there is one intervention right so this is not conjugated so it has failed two conditions now we'll see the last one so whether it follows Haeckel's 4n plus 2 rules or not so benzene what is the total number of pi electron double bond 1 2 3 into 6 so 4n plus 2 is equal to 6 so this gives n is equal to 1 so this is fulfilling so this is all right how about this one 1 2 so here 4n plus 2 equal to 4 so n comes out to be half which is a fraction so according to this rule this should be 0 1 2 3 or not but fractions are not allowed so this is not fulfilling Haeckel's rule so we are eliminating these as well again you can see 1 2 3 so it will be 6 4n plus 2 to the 6 this is same as benzene so it will be 1 in this case also 1 2 3 6 same rule so we will end up with 1 we are not going to calculate Haeckel's rule for this one as this is already not fulfilling the other conditions now what we have found we are eliminating this as well as this so this was 1 this was 2 this was 3 4 and 5 so if you now eliminate 2 and 5 the remaining it is 1 3 and 4 will be the right answer. Okay, sir? So, this is the correct answer for this question. এতিয়া এই দুটা প্ৰশ্নৰে আজি এই লেসনটো সামৰণি মাৰিলো তোমালোকৰ যদি কিবা ডাউট থাকি গল বা স্পেসিফিক কিবা যদি উপজা আছে তেতিয়াহলে তোমালোকে কমেন্ট সেকশনত জনাব পাৰা নাইবা আমাৰ ডেসক্ৰিপচনত এটা লিংক দিয়া হ'ব তাতে ফৰ্মখন ফিল আপ কৰি তোমালোকে স্পেসিফিক যদি কোৱেশ্চন থাকে regarding this or any other question related to
MCQ solving তোমালোকে কৰিব পাৰা পৰৱৰ্তী সময়ত নতুন কেইটামান প্ৰবলেমছ লৈ আমি লগালগি হ'ম আজিলৈ ইমানতে সামৰিছোঁ ধন্যবাদ